Mata upu e fase furulua. Ua fai atu e na totoe o Yuta ia Yeremia, na te tatalu ia Yehova mo i latou. Ua faala talata maia li uma na ave au, ma yo anana le atali o Karea, ma ia se na ia le atali i Hosaia, ma le nuu uma o tangata nuu ato mali i. Ma latou fai mai ia Yeremia le profeta. Se ipa u antu yo lumala matou faatonga. Ma ia e tatalu ia Yehova lo watua mo i matou. O i matou nei uma o e totoe. A wā o i matou o totoe to e tiiti, sa to a tele. E pei ona sisila o fofonga ia te i matou. Ina ia faasino mai ia te i matou e Yehova lo watua. Se ala matou te sava vali ai. Ma se mea matou te whaia. Ona whaia tua i le Yeremia le profeta ia te i latou. Mua ou whalongo lava, whauta mai. O te tatalo ia Yehova lo outou watua e tusa ma outou upu. O upu mafo i tali mai ia Yehova ia te outou. O te tau atua ia te outou. O te le natia se upu ia te outou. Ona latou fai mai ai le ia Yeremia. Ia fai Yehova mamoli mau moni ma le whamaoni ia te i tatou. Pe a whai mātou te le whai alawa e tusa ma mea uma, e awina mai ai oe Yehova lo watua ia te i mātou. Pe le lei, pe le anga. Mātou te whaalongo lava le si ufafongo Yehova lo tātou watua. Mātou te awina atuai oe ia te ia. Ina ia manuia i mātou pe a mātou whaalongo i le si ufafongo Yehova lo tātou watua. Ua mawae po e se fulu. Ona o mai ai leo le afionga Yehova ia Yeremia. Ona wala awa i leo ia ia Ioanana le atali o Karea. Ma li uma wa ia te ia na ave au. Ma le nuu uma. O tangata nuu antoa mali. O whai atu fo yo ia te ilatou. O loo whapeo na whetala ima yo Yehova. Le tuo Israel. O le na outou au bina atua ia ue momoli atu la outou whaatonga yo na luma. A whaitou te nonofo pea i le nei nuu. Ona ou ati na e leo outou. Ai au te le petia. Ou te totoina fo i outou. Ai au te le lia ina. A wā ua usala mo i le malaia ua ou whaia ia te outou. A ua tau te whewhewhe i le tupo Papelonia. O le ua outou whewhewhe i ai. A ua lava tau te whewhewhe ia te ia. O lo o whetalai mai ai Yehova. A wau te ia te outou e whaaola ia te outou. Ma la vea ia te outou ai lona lima. O te alofa ia te outou. E alofa mai ai o ia te outou. Ma whaafo isia outou i lo outou lau ele ele. Ai a whaitou te whai mai. Ma tau te leno nofo i le nei nuu. E le whaalongo fo i outou i le si ufafongo Yehova lo outou watua. O lo whapea outou. E lea i lava. Ai mātou te o i le nuo ai kupito. Mātou te le ilo ai taua. Ma mātou le langona ai le leo le pū. Mātou te le onge foi me e ai. Mātou te nonofo foi lea mea. O le mea lea. I outou whaalongolongo mai ai nei le afionga Yehova. O outou o e totoe o Yuta. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova o au. Lea tua o Israel. A whaitou te matua whaasanga o outou e o antu i ai kupito. Ma outou o antu ai au mawai. O na mawai leo outou e le pelu. Ua outou mata tauai i lea mea. O le nuo ai kupito lava. O le onge fo i outou atu vale ai. E mawai lava outou i lea mea. O ai kupito lava. Tau te oti fo i lea mea. E whaapea tangata umala tau te whaasanga e o atu i ai kupito. E au mawai i lea mea. E oti i latou i le pelu, ma le onge, ma le whaamai. E le aiso latou e toe, pe sao i le malaia. O te whao ai i lunga i ate i latou. A waolo whapeo na whetalai mai o Yehova o au. Le atua o Israelu. E pe ona o lilingi i fola uti ngā malo uwita i lunga o e sano no fo Jerusalema. E whapea fo ona o lilingi i fola uwita i lunga i ate outou. Pe ao antu outou i ai kupito.
E fai fo i outou ma whaafanoga, ma mea e ofo ai. E fai a i fo i fetu, ma luma, e le toi lo fo i outou le nei mea. Ua fetalai mai Jehova ia te outou wo e totoe o Utah. A watou te oi ai kupito. I outou i loa lava. Ua o matuafa i antu ia te outou le aso nei. A ua se outou, tou te tinga ina ai. Ina ua outou au ina atu o au ia Jehova lo outou watua. Ua whapea mai. Ina tatalo ia mo i mātou ia Jehova lo tātou watua. E peo mea umafo i e fetalai mai ia Jehova lo tātou watua. Ia whapea ona e tau mai ante i mātou. Ona mātou whaia lea. Ua o tau watua i fo i ante outou i le aso nei. Ai peitai, ua outou le whaalongo i le si ufafongo Jehova lo outou watua. I se me tasi na awina mai ia ue ia i ante outou. Ole nei, i outou i lo lava, e o ti outou i le pelu, ma le onge, ma le whaamai. I le mea tau te fio antu i ai, e au mawai.